Kekelengen Tuhan, Paulus bas kesempatan enda nampati kita gelah ngidah uga ulina sura-sura Tuhan nandangi kita, seh maka iberekenna man banta keuniken-keuniken. Adi bahasa Indonesiana kasih karunia si unik kepada setiap orang. Bahasa Karo memang lanai bage kal pengkalimatenna, tapi dalam bahasa Indonesia kepada setiap orang Allah memberi karunia-karunia si khusus. Janah enda itulisken Paulus erkiteken enggo melala idah Paulus kejadin i bas kuta Korinti, jelma-jelma si salah memahami erti pemere Dibata, seh maka deba rah erbage-bage pemere enggo piah turah pe perpecahen. Sebab lit ka deba pemere-pemere Dibata e idahna jadi keuniken pribadina saja, lanai jadi dalan Dibata ngelengkapi pribadinta ras ngelengkapi temanta. Jadi, erkiteken si enda ibereken Paulus pengajaren gelah pemere-pemere Dibata si lit i bas kita kerinana tetap mulihken bagi rencana Tuhan sejak awal, la itunggangi oleh kesalahpahaman manusia atau la ka itunggangi oleh si iblis. Sebab iblis enda pe banci kang memanfaatkan pemere-pemere Dibata enda jadi keperlun si iblis. Alu mperalat keperlunta tentuna. Jadi hebatna iblis enda, ia banci kang mabai manusia alu cara, erbage-bage cara, mabai kita papak gelah sirang kita ras Dibata, mulai arah cara rukur, arah caranta natap Tuhan, arah caranta natap dirinta, caranta natap teman, macam-macam melalui ekonomi, kesehatan. Memang iblis e nari kin enggo isebutken i bas kitab Kejadian, ia me penipu, ia me kerina indungna penipu enda gelah kita sirang ras Dibata, bage pe gelah kita sirang ras temanta manusia. Jadi rikutken bahanta enda, luar biasa i jenda nina, gelah banci silawan kerna tipu muslihat iblis si erdahin arah cara berpikir manusia enda, si kadang-kadang memperalat ego, memperalat kebutuhan personalta enda, ipersingeti Paulus kita. Menarik kal cara Paulus enda nampati kita. Nina, guna sada kerina ibereken Dibata man banta sekalak-sekalak, inget ini, ibereken Dibata man banta sekalak-sekalak itu masing-masing diberi Tuhan kekhususan, keunikan-keunikan si ncidahken maka Kesah Dibata si tuhuna sumber-sumber kiniulin dalam perjalanan kehidupan, janah kerina keistimewaan-keistimewaan e pe ibereken Dibata man banta, labo si tuhuna e erkiteken pentarta bage, tapi erkiteken ibere. Luar biasa ya, kerina kita ibereken Dibata pemere si pelain-lain, janah pemere e si tuhuna adi sitengeti kal cara Paulus ngerana, pemere e si tuhuna adalah sesuatu yang ada dalam diri Allah sendiri. Dibata e dahndu maha kuasa, karakterna luar biasa, sifatna luar biasa, kuasana luar biasa. Ia banci memahami segala perkara, ia adalah sumber hikmat, dia adalah sumber pengetahuan, ia me si banci membedaken kerina apa i benar salah, janah ia me si maba kegeluhen enda ku bas mehuli, janah karakter-karakter itulah yang dia karuniakan kepada kita. Bage me luar biasa. Jadi pemere-pemere Dibata enda si tuhuna cara Dibata hadir dalam diri kita. Gelah biak-biak Dibata e kari ngkuasai dirita sekaligus biak-biak Dibata e me kari erdahin bas doni enda melalui dirinta. Luar biasa e. Izinken Dibata biakna ringan bas dirinta, seh maka keleng ate Dibata e si ibagi-bagikenna man banta e melalui karunia-karunia itu akan menjadi alat juga dalam diri kita untuk dibagikan kepada orang lain. Jadi kiniulin Dibata si lit i bas dirina iberekenna man dirinta, e ka me kari jadi dalan Dibata ngkelengi doni enda melalui dirinta, luar biasa. Em salah sada. Jadi tujun pemere Dibata atau tujuan Tuhan memberi kita karunia-karunia e, gelah keleng atena e banci kari terdistribusi, iedarken, icecarken melalui dirinta manusia. Sangat luar biasa Tuhanta. Tujun-tujun Dibata enda mulia kal. Gelah banci sitandai keleng ate Dibata. Gelah doni enda pe nandai keleng ate Dibata alu erbage-bage cara, dingen banci kari sieteh maka melalui dirita enda pe banci doni enda ngidah Dibata. So, iblis pe banci make dirita ka sekaligus guna menghancurkan pemahaman-pemahaman manusia kerna keleng ate Dibata ras menghancurkan kiniersadanta sesapih manusia. Perlu siinget bahwa iblis e juga penipu ulung si banci memanfaatkan segala sesuatu. Tujun Dibata mereken karunia-karunia enda pe gelah temanta pe banci ipepaguhi. Kerina tujuan pemere Dibata enda la ngadi bas dirita, tapi dia bergerak keluar sana dalam rangka saling menguatkan, saling melengkapi, saling membangun. Ibahan Dibata enda kerina gelah kita bisa melihat, oh, ternyata Tuhan ada juga dalam diri sesamaku. Tuhan ada juga bekerja melalui turangku, seninangku, keluargaku, begitu ya. Jadi la melalui dirinta saja. Bangun keuntungan besar man banta bahwa Tuhan juga bekerja melalui berbagai hal. Jadi kari lanai lit dalanta ngataken bahwa Tuhan nggak hadir di dunia ini. Ternyata Tuhan hadir juga melalui diri sesamanta. Banci kari kita hidup dalam kesalingtergantungan. Aku erdahin Dibata arah diriku dalam bentuk sada enda, erguna man teman, tapi Tuhan pe erdahin bas diri temanku si erguna ka ras nampati aku. Kira-kira begitu ya, luar biasa enda. Janah tintang sada perlu kita hati-hati gelah ula kari iblis e memperalat karunia si bas kita enda ka jadi dalanta memegahkan diri, menyombongkan, bahkan memecah-mecah kita satu dengan lain. Perlu ndai sieteh bahwa kerina karunia enda datangnya dari Tuhan, dan itu adalah karakter Tuhan yang ada dalam diri kita. Ula sempat karakter Tuhan si lit bas diri kita enda akhirnya menjadi diperalat oleh iblis, menjadi sumber perpecahan, menjadi sumber-sumber si erbanca kita sirang ras temanta, dan bukan itulah maksud dari Tuhan memberi karunia. Pemere Dibata e sekelnari kekelengen ni Tuhan labo untuk dirinta, tapi erbahan Dibata itandai doni enda melalui erbage-bage cara, termasuk melalui dirinta. Janah enda me situhuna bedana pemere Dibata ras pemere si iblis. Adi Dibata berekenna biakna man banta, jadi reh rembakna kita ras ia, tambah kiniersadanta ras temanta. Tapi si iblis, kai pe asal enggo kita imasukina, erbanca kita meremehkan Tuhan, bahkan merasa tidak puas dalam diri, pengen kita selalu iangkat-angkat dan sebagainya. Bahkan sekaligus kita meremehkan sesamanta. Wah, luar biasa ya. Kuakap enda me salah sada pondasi si perlu sitangkap i bas teks enda. Mari siperdiateken lebe, kai-kai saja kin pemere Dibata si ituduhken Paulus arah teks enda, tentu melala denga pemere-pemere Dibata si deban, tapi si arah teks enda lebe siperdiateken. Si pertama kesa e me mereken man sekalak jelma sada berita si mbages pengertina, dalam bahasa Indonesia mereken hikmat. Ibanci saja man orang-orang tertentu ibereken Dibata hikmat atau kepentaren gelah banci kita nuriken pengertin si mbages maknana, baik arah kata Dibata si tertulis maupun arah perbahanen Dibata melalui alam, melalui kegeluhen-kegeluhen, melalui peristiwa-peristiwa, seh maka kari kai sura-sura Dibata e akan bisa lebih dipahami oleh manusia, oleh dunia melalui karunia-karunia si ibereken Dibata man banta. Jadi la arah si tertulis saja ngenca tambah pengertinta, tapi banci arah kepentaren si ibereken Tuhan e reh bacina ipahami, reh bacina icecarken, icibalken alu cara-cara si ipahami dan imengerti oleh manusia dalam kepelbagaian pengetahuan, pengertin, keterbatasan dan kelebihenna. Ibereken Dibata ka deba pemeteh gelah banci siantusi kata-kata, karena kata-kata Alkitab itu kan kadang-kadang nggak gampang dipahami melalui tulisannya saja, sebab ia itulis dalam tradisi si berbeda ras kita, khususna kita Karo. Kalak Jahudi dahndu melala ka pola-pola berpikirna si kadang-kadang pola pikirnya itu dituliskan dalam tradisi mereka atau tradisi Junani si mungkin berbeda ras cara kalak Karo mengungkapkan atau memahami sesuatu. Jadi, bereken Dibata banta pemeteh seh maka kita pe banci menjadi sumber berkat, alat bantu Tuhan, dari Tuhan untuk menolong sesama. Adi lit kari karunia si bage bas kita, cigang sipakeken e untuk nampati teman. Lit ka deba bereken Dibata, apa ya, mengaruniakan iman, sada keyakinan si cukup teguh, si banci ka memotivasi orang, karena ada kadangkala kita melemah dan takut, ya, tidak yakin dalam melakukan pekerjaan-pekerjaan yang mungkin agak istimewa atau berat dan sebagainya. Tapi kadang-kadang enda melemahkan kita. Bereken Dibata karunia-karunia kepada orang-orang yang imannya begitu tangguh, seh maka kadang i bas persoalan-persoalan geluh enda, kiniteken si bagenda modelna, si iteguhken oleh Tuhan enda akan membuat kita percaya dan yakin melakukan pekerjaan-pekerjaan yang kadang-kadang di luar kebiasaan-kebiasaan kalak berpikir ikut konteksna, atau si kadang-kadang si tidak terterima logika manusia rikutken koleksi-koleksi pengetahuan dan pikirenna. Tapi lit kari jelma si begitu kuat keyakinan, dia sangat percaya, tentu enda pasti juga dalam proses-proses Tuhan negu ia bas perdalanen geluhna, seh maka enda pe banci jadi alat bantu. Dia akan menjadi orang yang membantu orang lain yakin dalam proses-proses perdalanen geluh. Sebab la kerina ka kita seri ka dalan-dalanta nggeluh. Bas doni enda la seri kerina persoalenta, la seri kerina sidah uga Dibata nampati, dan itu kadang bisa membantu sahabat kita karena kita dikasih Tuhan pengalaman-pengalaman spiritual jenis enda. Lit ka deba pepalem pinakit. Luar biasa ka nge ndai, rasul-rasul megati bage. Awih-awihna pe banci erban jelma sehat. Perkuankenna jelma pe banci jelma megegeh, padahal la erobat dan sebagainya, ya. Jadi, enda pe pemere Dibata si unik. Banci jadi bas kam orang tua kami erkiteken perjalanan spiritualndu ras Tuhan. Kepekaan-kepekaan si bagenda pe situhuna lit bas kita. Sekali erbelas pe kam sehat anak-anak e bandu. Sekali ngerana pe kam malem pusuh jelma si nterem. Kurasa enda pemere Dibata si khas juga, iizinkenna kita memiliki pemere si enda, tentu pemere enda berhubungan juga dengan perjalanan-perjalanan hidup, i ja Dibata juga mendidik kita dengan cara-cara khusus, seh maka kita juga memiliki kepekaan-kepekaan si mungkin iatanken Dibata jadi dalanta engkelengi jelma. Lit ka deba jelma erban tanda mujizat pe lit ka, lit ka kehususen-kehususenna. Mungkin la kita kerina je, deba lit ka si banci, ya, aku luar biasa kang kuakap. Lit ka kalak si banci ernubuat. Iya, metenget kin ia dalam memahami, melihat, dan apapun Tuhan membukakan kepekaan-kepekaan tertentu seh maka banci ia melihat kejadian atau setidaknya tahu makna atau tahu apa pelajaran-pelajaran yang penting sebagai pertenget si banci dungna sibagiken man jelma si nterem. E pe banci ka ibereken Tuhan ka si bage-bage man banta. Lit ka deba kengasupen guna untuk meteh apakah satu karunia itu datang dari Tuhan atau tidak. Enda pe luar biasa kang. Kadang-kadang me lit jelma, "Aku erbinai ernipi," nina ka. kuidah kam mentar, kuidah kam biring, tah kai deba pemetehna, katakenna bas nipina. Mungkin lit ka deba ngatakenca aku beluh nambari, enda rehna jah nari, enda reh jahna nari. Tapi Tuhan juga memberi orang-orang yang bisa memahami ini. La ka kita kerina je, maka nuriken si bebege pe banci ka, terbatas kal pemetehku. Mungkin kam, orang tua kami, ada juga yang sebagian diizinkan Tuhan punya sebagai. Lit ka deba kengasupen ngerana bas erbage-bage cakap. Pasal kita dah ndai melala pemere Dibata kerna ercakap ya, lit deba cakap roh si bas Kisah Para Rasul, asal erbelas ia melala kalak ngangkasa, reh buena kalak tersampat. Lit ka deba, ya, agak-agak personal ia ngerana ras Dibata. Mungkin bicara je kita banci la siangkat, tapi banci ia ngerana ras Tuhan dalam, e pe igelari ka cakap roh. Glosolalia nina istilahna i bas padan si mbaru. Tapi idah kami maka kengasupen ngerana enda pe, ercakap enda pe, kalaupun ada beberapa versinya, tapi kerina tujunna adalah guna kemuliaan Tuhan, guna kerembaken manusia ras Tuhan, labo guna narapken kita ras senina turangta. E pe perlu ka siperdiateken ula kari gara-gara lit keistimewaan bas dirita justru membuat kita menjadi tidak saling memahami atau bahkan membangun jarak. Sebab banci ka sekali nari bagi kata daerah lebe, banci ka iperalat iblis enda jadi sumber-sumber keterpisahan antara kita ras teman, bahkan lanai memuliakan Tuhan, sebaliknya jadi memuliakan diri sendiri. E maka lit ka deba si memahami ibereken Dibata ka kengasupen antusen cakap kesah. Jadi luar biasa sebenarnya ya, la bas sada jelma kerina ngadi pemere Dibata enda, tapi erbage-bage. Itutup Paulus enda i bas ayat 11, kerina enda rehna i bas Kesah si sada, Dibata si sada, janah Ia me si perlu jadi pertenget man banta kerinana. Adi bas Dibata nari rehna, dari Roh Kudus nari, Dibata si sada, berarti karakter Tuhan itu tidak akan bertentangan kalaupun dia ditebar dalam diri kita masing-masing. Jadi, adi siangka enda, salah sada enda jadi pertenget man banta bahwa yang ada dalam diriku, yang ada dalam diri temanku, yang ada pada diri orang lain, pemere-pemere e kerina adalah biak-biak Dibata si idistribusikenNa man banta. Jadi ternyata kerina kita enda ipake Dibata, ikelengi Dibata, jadi dalanna nehken keleng ate man doni enda. Jadi sangatlah tidak pas adi pemere Dibata si i bas kita siban untuk merendahken karakter Dibata si iberekenNa i bas temanta si deban. Begitu kira-kira. Kekelengen Tuhan, sekali nari ate kami mpersingeti kita, gelah pemere Dibata enda sitatap alu cara si payo. Sebab iblis pe banci memanfaatken si enda untuk keperlunna, tentu alu memperalat kepentingan pribadita. Umpamana, dikune sipake kerina pemere Dibata untuk ngangkatken diri atau memegahken diri, atau la siarap kari banci pemere Dibata ka siban dungna mpekitik teman, bahaya. Atau maba perpecahan, justru kita nalah-nalahi kalak erkiteken talentana la bagi kita, atau meremehkan orang lain karena talentanya tidak setinggi talenta atau umpamana, atau karunianya tidak seperti karunia yang diberi pada kita. Justru akhirnya kita yang meremehkan Tuhan yang ada dalam diri sesama kita. Bukan hanya sesama kita yang kita remehkan, tapi Tuhan justru kita hina dalam diri sesamata. Agak aneh, adi lit jelma umpamana gara-gara lit karuniana, ia muji Tuhan janah mujiken bana. Muji Tuhan sambil mpekitik teman, kan nggak logis lagi ya. Jadi, enda pe jadi alat ukur kang enda man banta, jadi indikator man banta bahwa pemere si ibereken Dibata enda target utamana itu adalah memuliakan Tuhan, membuat kita hidup dalam kesalingtergantungan, membuat kita hidup dalam saling menghormati. Jadi enda menjadi hal menarik. Jadi dalanta mejuah-juah situhuna menjadi jauh lebih terbuka lebar. Engkai? Aku akan mengagumi Tuhan yang ada dalam diri sesamaku. aku akan memiliki peluang untuk lebih banyak berbahagia karena melihat kebaikan-kebaikan Tuhan dalam diri sesamaku bage. Metengat kal kita, gelah ola kari kita itokohi iblis. Iblis e tukang olah, kai pe banci olahna, kai pe banci belokkenna. Seolah-olah kita je iangkat-angkatkenna gelah kita lebih asa ise pe. Jago ka kin iblis e, tehna ka kin morah-morah tendinta secara psikologis. Kekelengen Tuhan. Bagian terakhir akap kami arah PA ta sekalenda. Perlu kita belajar melatih diri, mengamati dan mengagumi pemere Dibata si lit i bas diri temanta. Tidak hanya dalam diri kita, jadi tidak menghabiskan waktu untuk memperhatikan diri kita, melihat apa yang unik-unik dan diri kita yang condongnya nanti bisa memegahkan diri bage. Perlu kita melatih diri ndarami keuniken-keuniken Dibata bas diri temanta. Jadi akhirnya kan di mana pun kita bisa melihat Tuhan. Ma tenang kita, sebab i ja pe sidah Tuhan. Timbang i ja pe sidah iblis, timbang i ja pe sidah kejahatan, tentu lebih bagus dan lebih nyaman juga kita ya melihat ada Tuhan dalam diri temanku. Ih, sedaplah. Beruntung kita karena kita selalu akan melihat di mana pun Allah hadir, memberi kebaikan, memberi cintanya, menolong kita melalui diri teman-temanta. Janah enda sangat sejalan ras kitab Kejadian ya, bahwa kita kerina itepa tudu ras tempas Dibata, berarti dalam diri sesama kita, temanta juga ada wajah Allah. Sekalenda ikuatkan oleh Paulus bahwa dalam diri teman kita juga ada karunia-karunia, yakni karakter Tuhan yang diizinkan berdiam dalam diri mereka. Keren enda. Seh maka lanai mesera ndarami kiniulin Dibata. Tatap aja kiniulin teman, maka Tuhan di sana. Bage. Dan izinkan juga teman melihat kebaikan Tuhan dalam diri kita. Perlu juga kita melatih diri ndarami sura-sura Dibata i bas dirinta, engkai maka iberekenNa pemere-pemere sedeh. Intina kita adalah distributor keleng ate Dibata man doni enda. Adi keleng ate Dibata e, la banci ngadi bas dirita. So adi ngadi bas dirita e, labo distributor kekelengen gelarna e, koruptor. Belajar kita mengagumi sesama, itu sekaligus adalah keuntungan terbesar bagi kita karena Tuhan juga bekerja melalui diri sesama kita ya. Belajar memuji, belajar menghargai teman, bukan belajar untuk dipuji atau pengen diharga-hargai saja. Iakap kami bagenda me nande bapa orang tua kami, mudah-mudahan terakap kari bahan PA enda. Tek kami bahwa i bas dirindu orang tua kami ibereken Dibata melala karunia, melala talenta pe banci ka. Kalaupun mungkin pembahasan untuk talenta dan karunia bisa kita lanjutkan di lain waktu. Izinkan dirinta menjadi anugerah bagi orang lain, karena Tuhan bekerja melalui diri kita, tapi belajar juga kita untuk melihat Tuhan bekerja dalam diri sesama kita, dan kita akan menjadi pribadi yang memiliki banyak peluang untuk melihat kebaikan Tuhan, karena Tuhan bekerja melalui berbagai perkara, melalui teman-temanta dan sebagainya. Jadi, akhirnya kita hidup dalam kesalingtergantungan. Pasti sehatna kita karena kita akan selalu melihat sisi baik sesamanta, kita akan melihat Tuhan bekerja melalui temanta, ketimbang si idah begu bas kai pe, timbang si idah iblis bas kai pe, ya mari kita latih diri kita melihat ada Tuhan dalam diri sesamaku, ada Tuhan dalam diri saya. Aku membutuhkan mereka seperti aku membutuhkan Tuhan, karena Tuhan juga bekerja dalam diri mereka. Pendungi kata nande bapa kami, isehken kami toto kami man Dibata gelah kam sehat-sehat. Iogeken kami sada pasu-pasu dari tradisi Celtic i Eropah man bandu, nina, Tuhan masu-masu kam, Tuhanlah erdalan arah lebendu, nuduhken dalan si man tepetenndu, Tuhan erdalan arah pudindu, njemba kam tupung kam tading i bas kegeluhen. Tuhan erdalan arah sampingndu, ncikep tanndu dingen ngangkat kam tupung kam guling. Tuhan ringan i bas pusuhndu, ndemi pusuhndu alu ketenangen kemalemen ate, gelah kam pe ngasup maba kemalemen ate man doni enda, dingen Tuhanlah si masu-masu kam seh rasa lalap. Sehat-sehat kam orang tua kami, sampai jumpa i bas PA berikutna. Mari situtup PA-ta enda alu ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si bas wari enda banci iogeken kami, Bujur Bapa, ipersingetindu ka kami arah katandu, uga kelengna atendu doni enda, e maka daramindu usur dalan guna engkelini kami, pegegehi kami, gelah banci kal itandai kami Kam alu erbage cara, jenari ipakekenndu kami alu erbage cara gelah banci ka itandai doni enda keleng atendu alu erbage-bage cara. Malem ate kami, Tuhan, bas wari enda, ipersingetindu kami maka biakndu si mehuli, si melias e, ibereken Kam jadi bagin kegeluhen kami alu cara-cara si unik. Sempati kami, Tuhan, gelah bagi Kam engkelengi kami, janah kelengndu e me asam kami engkelengi doni enda. Ajari kami ngidah Kam pe erdahin i bas diri teman kami, i bas diri kami, seh maka kami banci saling menghormati dan saling melengkapi. Maka kerina pemerendu, keistimewaan, keuniken-keuniken si iberekenndu man kami, la salih e jadi dalan kami sirang erkade-kade erteman, tapi salih jadi dalin kami saling mengagumi, saling membutuhkan. Bahkan jadi kesempaten ngidah Kam, ngidah Tuhan kami erdahin alu erbage-bage cara, engkelengi geluh kami, termasuk melalui teman kami. Ajari kami, Tuhan, gelah diri kami enda pe tetap ipake kami guna kemulian Tuhan, guna kiniulin teman, guna mpahaga kalak si deban, guna nampati kalak si deban. Bagem Bapa, jadilah sura-surandu i bas geluh kami. Terpujilah Kam man bas kegeluhen kami, sangaplah kalak si deban. Kami jadi temanna, sangaplah anak-anak kami, kami orang tuana. Sangaplah kami jadi pasangen man teman kami. Sangaplah kempu-kempu kami ninina. Sangaplah teman kami sada kesain, kami temanna rembak nggeluh bas doni enda. Enda me pertoton kami, Tuhan, reh kami bandu i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Amin.